Forte! In casa ghe xe un verto ciaro, un ciaro verto! Porca miseria! La porta la xe verta. El camin pipa. A ghe sarà calchedun. A sarà uno spirito. Un salbaneo. O un demonio. O un orco. Scolteme tuti mi. A semo tuti a ris-cio. A me a sentìa da stamatina. A me fa mae i cai. Oh, io. La vedo bruta. Cosa fasimo? Andemo drento de scondon. Ah, sì, scontremo de secondo. Scondemo scoresando. Insoma, vegnime drio. Psst, sa gh'è? Oci verti, dasighe un'ociada in ogni pasto, mesto, mosto, insoma, vardè dapartuto. Pian pianeo. Fermi tuti! Vardè! Qua i ga scoà! Ah, chi ve i ga spolvarà? I ga anca lavà i veri! Ciò, no ghe xe pi gnanca na scarpia! Ma, i ga torbìo futo! Chi ghe xe calcosa ca no torna! Ah, sì. I ga fato ciaro, i xe ciaro! Ciò! Dove i me garà mia cocà i piati? No i ga mia robà, li ga mesi inte a scansia. I ga lavà la me cicara e se ga sfantà tuto el sucaro. Ciò, ghe xe na pignatona che boie. La sa da bon. No stè saiare, bacuchi! E se el fuse invenà? Gavìo visto? El xe brodo de stria. Varè cosa che ghe xe in stoea, toea. Oh, fiori! Eh? Sinti come che i parfuma! Ma sito mato, trali via, la me napa, la me snana, te sè che cosa i me fa a mi? Me vien da stra... oh, oh, ah, ah, ah. Grasie. Brao, macaco! Bel momento par straunare! Ma cosa gonti da farghe? Te sè come che xe? Riva, riva! Me scapa! Riva! Inciodeo! No stè farmelo scampare via! Ciameo pa e gambe! Tignìo fermo! Vien cusì! Vien qua! Feghe un gropo, fagheo puito el gropo streto! Eco fato! Finìo! La ghemo scampà pa un peo. Grasie. Tasi, simioto! Gheto intension de farme copare? Ah, gera proprio? Eh sì, a gera proprio. Proprio, proprio. El vegnìa proprio da sta camera. El vegnìa da in de sora o sbaio? Sì, da la camera. Beh, uno de noialtri el ga da nar zo e farlo vegner su. No, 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 su, zo. To, tien, ciapa, toi, no sta sustarte. No sta ciapar paura, a ghe semo chi noialtri. Sì, a ghe semo chi noialtri.